Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Damang dainang na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus di partangyangan taon ima di partangyangan minggu jubilate. Dia nek ma hata ni debata marhite-hite natar surat di pangukapon bidu pitu ayat sia rodi ayat 10 pitu. Pangukapon pitu ayat sia rodi ayat 10 pitu. Asata jaha margati sorin. Tapai hutihut mahatana songonom madidok. Dung salpui adong mahubereng masay torop na sodapo bilangan ni jolma siyan nasabangso marga dohot hum dohot hata akan ajongjong diadupan ni habangsay dohot diadupan ni biru-birui akan marulusun abit nasaksak jalana maniup mare-mare di tangan nasida. Duma suara nasida turut Tuhan berkata, "Namuduri bangsai dohot biru-birui." Jadi jongjong masaluhu suru-suruani humaliang habangsai dohot humaliang akasituai dohot parngolu naopati. Dungi manukap manasida di jolo ni habangsai huhut marsoba tu debata. Amin. Dungi mangalu si masada si anak kasitua didok mamad dokau isi doakai jala sia dia doroaka nama rulusun abi nasaksaki jadi dua mamad dokana ale tuaku kodo mutosa jadi dua mamad ima apa nama horos yang aku suruh mudanya dengan ibu Indonesia alani i sai di jolo ni habangsa ni debata donasida mangoloi ibana ariyat dohok borngin di bagasan joronai jala ibana nama kuduli habangsai ima paulihon inganat di atas nasida dan nasida dan baulas dan ai parmahanon ni biru-biru na di parsitongaan ni habangsai do nasida. Jadi togi honon nama nasida tua kamual ai hanguluan. Jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ido sahatna oras madita saluhutna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok jala di Papua marhite-hite topik di bagasan mingguon debata namar mahani bangsona. Debata namar mahani bangsona. Molotar goardo hita sudia kana porsea bangsoni debata. Debata na punasa, debata na gabi si parmahat di hita na gabi biru-biruna. Manang bangsona, manang huriana. Berarti debatado namar mahak kita. Damang dainang bolo debata namar mahak kita laus di Papua do nakaning laung tajaha di episteli. Ate, moloadong natinggang tuguon nama. Moloadong namale lehonon nama si panganon. Moloadong nama uas lehonon nama kasinumon. Ate. Disarihon jahuba debatana gabe parmahani hita saluhutna jolma na hinaholonganna. Amanginang alai si pata margati sorin duate. Rodo naborak si pata dipikiri roha. Rodo si pata parsahiton ni pamatang. Rodo si pata ganup nasa aka
tantangan nasia luar, mungkin nama baik kita gabi mabiar. Rodo muse ganup nasa aka udan naso hasaongat didok. Na topu-topu alai masa di bagasa parnguluta. Si patah tapi kiri, nabohado. HP jauh badu si parmahanau, jauh badu si parmahabang sonai, alai buido songon. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di patuduhon debatama tu si Johannes, dikitar buang ibana di Pulau Patmos. Buasa terbuang di Pulau Patmos si Johannes, ala namar sihoho nguluna di Yesus Kristus, ala sahala na porsea ibana. Jadi ala haporseaona di Yesus Kristus godang do akan masa di bagasa parngulun na hati hai. Ala godang do pejolma nagabe mermusu tu Yesus Kristus doho tu namangi huto Yesus Kristus. Jadi dipasiak-siak ate, dipasusa-susa, dipusa-pusa, dimusui, dilatei, dihosomi, dipamate. Ate, laos tuhamate ape, si patah nagabe jabar ni ganup nasa kana porseai. Makana hasusa bolod do na mangihutod Jesus. Alay boy torus na sida marsihohot. Marsihohot di bagasan Tuhan Yesus Kristus si. Hamatea petaho naik kun adupan na may. Ate. Tamang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Rabolo tapi kiri bahira songonisi maon. Mungkin bulu tapa tudus majo si Habil doho si Kain nate. Molo si Habil doho si Kainon, jelas bohado si Habil namar si hoho tu debata. Susape parngulun na ko dipatu pa ibana parsobau tu jahuba dibata di pasahat ibana dui. Di jalo manang soi jalo. Lomoniroha di debata. Alai bolo si Kain, dang ijalo pilihan nai, baik tormuruk do ibana. Ate, itor susah do pikiranna, itor rodo darah tinggina. Hape dang adong dobe amludipin ratik yate. Nadong di kesehatan ate, nabaturuton darting nai. Damang dainang na hinaholongan. Alai dang gabe nadinggan si Kain diadupan di debata. Alai si Habil do nadinggan diadupan di jahuba debata. Nang penamar hahamarang gino nih, nang penasida saba apa dope, saida dope, samudar dope, nate, sapar memeat dope rana sida, sapar meaman, alai songonima. Jadi diganup nasaka parngulut tapi rikot idaot tabohado tutu, akasisean ni Tuhan Yesusi, terbuang pesongos si Johannes padi si Johannesi. Tarida matutu bohado debata napatu pahon sakapna. Gabe di patuduhon jahuba debatado panguk kaponi. Ate, disima di patuduhon jahuba debata tu si Johannes lau sahak matuhita bohado gobaran ni aka nalaho masa di parnguluon nasora sudai sugut haduan nagabe inganan ni akan aporseat. Ate. Damang dainang disi mahaguguun ya kana porseai dang alani situasi ni parnguluon na tabu nguluk kunwaeng ringgas mau marminggu tabu manguluk kunwaeng ringgas auto partangyangan alai mulu susah do anom maju ati Tuhan sabar maju ho inna kan gabi Tuhan itu hidup sabar kan HP kita ikut kita do narikot sabar disi maka benget ton ganup nasakana masa apalagi dia kahasusahan sinwaeng ate alai hasusahan sinwaeng tadok natwari seda tahun naung salpu tong dua dok kasusahan nah. Ternyata kesusahan itu tidak akan pernah selesai
Saliling mangulu jala mangalaka tujulu hita, saya dong doaka si pangabati. Saya dong doaka namasa. Saya dong do ragam niaka si adupan. Alay ko na adupan doi. Ati. Si patati kungat tu kiri, ti kungat tu kanan. Ati. Asal maunang salah lapusen. Tuha birang gue mana sen na tu siamun. Ikelek son jolma salah nama kalek son. Ate. Hape na paingot todo unak songoni ate. Iko jelas mah hita songo dia namar dalani. Unang bagabe hita gabe si pangabati dia kadongan. Unang gabe hita na mabahen akasusa kadongan. Alai tatiru makana dinggani. Molotung pesusah hita binahen ya kana masa. Alai dang marisuangi. Asal ma marsihohot kita di Tuhan Yesus Kristus si pangului. Damang dainang. Naung tajahana kaning disima didok biru-birui. Ate, molo didok biru-birui ima Tuhan Yesus Kristus. Molo didok biru-birui, biru-biru ni de bata ibana, alelos ibana si parmahat dihita. Ate. Berarti dang boy tarsirang biru-biru doh parmahanna. Ise na olo gabe si parmaha pe kosia do gabe biru-biru. Tau pamahom mas, bolo parmahani songo sahala pemimpin manang uluan. Iko boy do sahala uluan parjolo olo, ibana dipimpin manang diuluhon, baru boy ibana gabe uluan. Songo ni sahala murid na gabe cita-cita na gabe guru pe, iko parjolo olo ibana gabe murid na dinggan. Asa sogot ta dua gabe guru na dinggan ibana. Nate. Songo ni do na manguluon. Ganup nasa nama sape gabe guru do dihita. Pengalaman yang menjadi guru terbaik, bahkan mungkin menjadi guru yang terbanyak, guru yang terintens mengajari hita. Pengalaman dohok ganup nasa gulmit di parnguluta. Alani unak sepele hita mengadupi ke pengalaman. Alai unak kita muse mudur alani ganup nasa nata alami. Ikom marsihoho dituhani. Songon akasisiani termasuk si Johannes. Alai di ida kana toropima. Ise na huddul li tonga-tongai. Ise doinin na. Ima anak ni biru-birui. Ima si parmahani. Berarti tohona didok ni Tuhan Yesus. Ibana do parmahat dihita. Ibana na para dehoninganan. Songo parmahan na mabuan na kana pinarmahan na. Dibuat do tu japalan na lomak. Di dia japalan na lomak tu sido buanon na kabiru-biru na. Dung dapo tikina buanon na muse. Tuhadang na. Hita pe songo nido. Diganup na sa parnguluo taon. Tapasaha madirita gabe biru-biru ni Yesus Kristus. Ibana tabahen parmahat tadi bagasa parnguluo taon. Tang pasobon na. Alai torus do togu-toguon na. Arahonon na. Jala ramotan na hita. Molotung pe masa kaganup nasa nahurangi. Alai manotong doa sinirohani jahuba di bata. Damang dainang adong sadasari itu songonon. Adong sahala raja kan. Jadi hobi ni raja merburu. Belum merburu biasanya borhak do tu harangan. Manang tu tobak. Na borhaton ibana dibuan ibana do songot tabib na manang si pangubati. Dibuan imana nang pengawal na. Merburu mana sida rupani. Alai ditikina merburuon dang sengaja namar hudaun na sida hona suga ma jari-jari partuduna ate manang jari-jari telunjukna hona suga disadari raja umma di joma tabibna di dokma ate disukud do tabipon bohado menurut to malum dosa hitom manang daong ninna Roma tabipon mangalusi taringo na malum manang dang raja nami dakku botoi ninna
Alai dilanjut nasida mak namar buruon muse. Dungi sampai namula marajaon. Alai sahat di stanana lambong kak majari-jari naon. Ate lambong kak muse. Jojo tabibi. Asai bereng jo tangakon na bohado ninna. Di juma diubati muse. Alai disukur raja ima muse. Bohadon. Boy do malumon ninta. Taringot na malum manangdang raja nami dakku botoi. Ninna tabi pon. Ate. Sampai betul hali hodo aka jari-jari nasing pegabe marmera gabe bongkak dungi di juma muse tabipi. Jadi didok tabipi ma raja nami ngamaul be malumon ikon digo tak do jari-jari monin nak igo tak ma jari-jari nai sada ima si partuduyate damang dainang dung digo tak jari-jari nai amai do rajon pokok naik ko di penjara hut tabi pon iba masuk matu penjara tabi pon laos dungi muse borhak marajom muse patu pahon hobi nak marburu HP na marburu muse mana masa lilu marajon sahala na do borhak dang ibu pita bibi dang ibu be pengawal lilu may bana itakuk akana adong itobaki may bana adong parhutaan ate kebetulan hati hai dinalaho pasahat ton parsobau do na di hutaon biasana parsobau na sida imajol mado na di sobbaho tua kasih sobbau na ate biasana na di sobbaho no nak kana dinggad do dangarong na bercacat ate dangarong tihas na HP ditakuk marajon laos naing di sobbaho ma parjulu ma dicek sian si majujung na bagak do ate rupana peuli do dibereng muse aka pamatang na nasing dinggat do sudi alai dibereng majari-jari ni raja udang arong beo dak tikos beo si buat penyakit donin na palau mau sianonin na ujung na malua marajai damang dainang pedek saritona rupani mula raja twistana langsung do dijupai tabipi di penjara ate ahamai do rajai mauliate mari ho tabib nami alani ho gabi melua usian hamatean ninna ate promuse matabi pon buasa songoni padok muraja nami sasitong na au do madok mauliate ninna tabipi ate au sura dang gotak jari-jari mi dang ipa masuk koto penjara ra au do nagabe getim nalahomate ninna dak kita tate boleh dongani tabipi do rajai muse tutup baki HP tabipi lengkak dope pamatanga rajau daung rajau melua ibana gabe tuhamatean ate damang daina marlas niro hama tabipi do rajai HP ngagotap tangan ma ngahona takut ngahona penjara ate marlas niro ha ido guarni minggu tamarulu puluk masadok tanoon ate jubilate ala songo dia penamasa di bagasa parngulu tau namanginang sai adong do ganup nasa pakorhoni buasa di pasob bujahuba di batas songono parnguluoku berarti na adong do sakap ni jahuba de bata patu paonna na duminggan sian naso taboto molo tumpe sangamangai manang makilala ganup nasa akahahuranga kita di pamikirion ni hajol mauta atong damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus songo na kasih seani tutu tabereng ma ala adong dosa ada kepastian di Tuhan Yesus Kristus doha nguluas saliling-liling nga laos nunga diukap jahoba debatai di bagasan parnguluon ni si Johannes laos sahak matuhitan waing tutu adong do surgui ate unang songo nedok ni akan amalo ate molo akan amalor si pata songo si japikir sudi kan dang adong yang anangat do surgui
Utopis dui na istilah di hita ate di tiki marpikir. Utopia dui hinda. Langadong artinya hinda kan. Ternyata di bagasan Yesus Kristus adong boy. Susah manang sonang ate marsihoho mahita di Tuhani pasti bolo marsihoho tita di bagasan Tuhan inganata naung radima disan inganan las di roha inganan naguk pamujion parsobaon hamuliaon di debata ro di saliling-liling na jabar ni bangso namay narona suhabilangan songon na di ida ni si Johannes atong hitama nadohot di si hitama nuaeng na di bagasat Tuhan hitama sugut na manotong di bagasat Tuhan di hanguluan saliling-liling na. Amen. Martangyak kita.